Hallelujah. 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 Kan Bawipa Jesuh Khrih min thangṭhat si ko seh. Caan ṭha, caan dungno kan petu kan Pathian min kan thangṭhat. Hi bantukin keimah zong tuchun caan ah biatawi chimnak te siaherhnak he nan kan ton ve caah ve CBC Khrihfabu Vancouver ummi Canada Vancouver ah ummi Khrihfabu nan cungah a hmasa bik ah kai nuam ti kha van chim ka duh. Keimah ka min cu Pu Za Kulh Thang ka si. Ngun Ṭha Chin pa i Ngun Ṭha Chin pa Pi Ṭial Sung, Pi Mang Iang Hlei, USA Pi Sui Dei le Pa Siang Hu Lian, tlangval Siang Hu Lian hna i an chuahpi khat pa lakah keimah hi upa bik ka si. Ka hin ka nupi he kan rak ra i Siali nu le pa tiah kan auh. Keimah cu kum 2003 ah Pathian zaangfahnak thawngin Norway ram ah rak phanmi ka si timi te kha ka konglam kan chim ta ka duh. Tuchun caan ah hika hmai kan dir tikah hin Pathian nan thangṭhatnak le nan cawlcanghnak ka van hmuh tikah hin keimah sinin thazaang nan lak ding khi cu ka ruat lem lo. Nanmah sinin thazaang lak i Pathian nan thangṭhatnak, nan cawlcanghnak, nan nunning ka van hmuh tikah Vancouver ka hong phaknak in nan thawngpang ka van theih tikah Khrihfabu hmunkhat te nan dir ning, nan cawlcangh ning, nan i nan i tuihruam ning hi ti sulai hol cun ka hmuh tikah hin aw kai lawmnak hi rak khat tuk hringhran i nan cungah kai lawm i nanmah sinin thazaang hi tampi lak ding hi ka saduhthah ngaingai si. Le tuchun caan ah hin tette khan bantukin lawmhnak kha caan nan ka pek ve caah khan tawite kha chim lo a ṭhat lo caah khan van chim ka van duhmi si. Ka konglam cu nan van ka theih bantukin keimah hi kum 2003 ah kan innchungkhar in Norway ram kan phan i kum 2005 ah fanu fapa panga kan neihmi hna kan sinah dam tein hong phan. A luan ciami kan hnu thla ni 28 kha Norway ram kan phaknak kum 23 kan tlin ni si. Bawipa nih lam a kan hruai. Bawipa thawngin cu vialte kan nunnak caan cu a si. I a hmasa bik ah nan sinah lawmh lo chim lawmhnak chim lo ka um kho lo. Keimah hi kum 2015 ah ka rianṭuannak ah accident ka tong i minung sinak cun thihnak thlanmual chungah a kal dingmi ka si. Sihmanhsehlaw Bawipa lamhruainak thawngin ka nunnak Bawipa nih a zuah i damnak a van ka pek ṭhan. Cu cungah ka hika hmun ah ka farhniang a simi Ngun Ṭachin nu siseh, hika hi ka nau le siseh ka u le nih VCBC Khrihfabu sinah Pathian sinah zaangfah an rak an hal hna i thlacam an rak an cah hna i khukbil in mitthli tla in ka caah thla nan rak kan campiak. Nan thlacamnak hi Bawipa nih philh lo. Bawipa nih nan thlacam aunak aw an theihpiak hna i keimah hi nunnak in a ka khamh i damnak tlamtling te he hika hmun ah hin nan Khrihfabu hmai ah ka rak dir khawhnak a si. Nan thlacamnak an lettu le a nungmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nan hmaika hrimhrim ah a nungmi Pathian sin nan thla nan camnak kha tette in nan sinah hin ka rak dir kho. Nan thlacamnak hi Bawipa nih hlawh a tlinter. Nan tette khannak le Bawipa sin nan aunak hi a sawsawh si lo ti kha keimah kuṭain hrimhrim nan hmaika ka rak dirmi si. Nunnak thaw kan zuat tuk le a kan tontertu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Sunparnak vialte cu mah nih co ko seh. Hika hmun kan rak phaknak in kannih lei cu rak ra u law cu hi bantuk hin kan i leng kho men hna lai lo. Asinain nan neihchiah in siseh, nan chawva in siseh, nan hong kan len i rawl nan ti rawl nan kan dumpi i thluachuah na kan halpiak i hi tluk in a busy mi ramlak ah caan nan kan pek tikah hin a sunglawi tuk hringhran. Bawipa nih thluachuah ko hna seh ti zong kha van chim ka van duh. Kum 2003 ah kum 2002 a dih lai tein kum 2003 ah US in Malaysia ram ah refugee sok dingin UN ah rianṭuan dingin kan u le hna, kan pale hna khuakhannak in timhtuahnak an rak nei i cucu cu ahcun a hmasa bik ah keimah kha interpreter ṭuan dingin holhlet dingin rian na ṭuan lai tiah rian khinh ka rak si. Asinain keimah hi fanu fapa ka ngei hna i ka nupi le ka fale Laitlang ah khua an sak caah ka rianṭuan ning le UN ah rian kan ṭuan lai ding le Pathian nih hi bantuk in khua khan te lai i kan miphun hna hi ramleng chuahnak ding lam on te lai ti kan mit nih rak hmu kho lo. Cu lio caan ah cun ah zeikhom si kei cu nupi fale a neimi ka si caah nupi fate a cawmmi ka si caah a lawm deuhmi le ai men deuhmi nih rak ka chawng hna seh tiah hnatlaknak kan rak ngei i cu rian cu ṭuan loin family caah rian ka rak ṭuan. Asinain tuchun caan ah vawlei kil li kan zoh tikah Pathian khuakhan lairelnak le kan ca i lam a kan hmuhsak piakmi le kan ca lam a kan phiah a kan phah piakmi hi tuchun van khua zong ah ka rak phak tikah mithmuh kut tong in ka mit nih hmuh i ka ke nih a langhmi vawlei kan kalnak hmun ah hi bantukin Pathian le nan sunparnak kan miphun cungah Pathian nih rian a ṭuannak kan hmuh tikah hin kan Pathian nih a min thangṭhat si ko seh. Thangṭhat lo awk a ṭha lo. A kan cawisangtu kan Pathian si caah min thangṭhat si ko seh. Hi bantuk lai hna hi cu kan mit nih rak hmu kho lo. Zeitluk in dah kan lung a rak pin ti ahcun UN rianṭuannak ah siseh, tlangkip in upa te nih siseh, Malaysia khi tluk in ramdang lakah bur lakah khua kan rak sa i UN ah kan lut hna lai i Pathian nih a kan timhpiakmi ram thumnak ah kar kan hlang lai kan rak ti lio ah hin aho a duhmi kan rak um lo. Van rawt bak in kan rak hmuh hna. Rak ra ko sawh, zaangfahnak tein rak ra ko sawh kan rak ti lio zongah Malaysia kan phakpi ni cu a ram thumnak phak cu chim hlah, Malaysia kan phakmi hmanh hi a hlat tuk cang rak timi lawng te kan si. Sihmanhsehlaw ni nih Pathian nih khua van khan ciammam i lai van rel ciammam i atu ah US in siseh, hika Canada ram in siseh, European in siseh, Australia in siseh, kan miphun a ting reng lo kan rak phan. Kan lungfim hi rak ram siseh law, UN nih a kan timi cu ting hnih le cheu hi kum khat chungah ramleng chuah ding hi kan program si tiah an rak kan ti. Sihmanhsehlaw kan mit nih rak hmuh khawh ve lo caah, kan hna nih rak theih khawh ve lo caah, zei kan lawh lai ti kan rak theih lo caah khan nihin ni ah hin Pathian nih a kan cawisan ko. Hi vial hi Bawipa thawngin ramleng kan van phan hna i Vancouver zong ah hi vial minung atu a rak um kho lomi zong tampi nan um lai caah minung 500 renglo member kan si kan ti i Canada ram ah 2000 renglo 3000 lengmang mipa pawl holh cun kan um nan ti caah hin kan Pathian hi a ṭha tuk ko, lam ah kan sial ko, khuaruahhar in kan cungah kan miphun cungah rian a ṭuan ko ti kha van chim ta ka duh. Keimah lei kap cun Pathian bia forhfialnak tampi chim kha ka tlinh lai lo caah tuchun caan ah nan min, kan mino tete hna Pathian nan thangṭhat ning, Pathian nan duh ning, nan cawlcangh ning ka van hmuh tikah hin lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan mino hna tlawmpal te nan caah forhfial chim ka van duh. Kan i nan nu nan pa hna Malaysia ram ah rian kan ṭuannak ah thir ram a lin lak le Tlaihkhihnak lakah operasi lakah rian kan ṭuan i kan tli kan leh i cu lak cun kan fanu kan fapa nan zawn kan ruah hna i kan i cawm hna i kan santlai lo buin Pathian dawtnak thawng le Pathian cawisannak thawng in tuchun caan ah Canada ram siseh, Europe siseh, American ram ah kan phakpi hna. Nan nu le nan pa he zong hin nu le fimthiamnak neimi kan um lo. Mirang cang he aa rel kho lomi lawngte kan si. Kan holh zong nih tlin lo, kan hmurka zong nih tlin lo. Sihmanhsehlaw kan i bochanmi a nung Pathian kan nei. Cu a nungmi kan Pathian nih cun a kan cawisan i nihin ni ah hika hmun ah Canada ram ah siseh kan umnak hmun cio ah kan si tawk in kan ṭuan khawh tawk in inn le lo kan nei i motor ai mong bal lomi nih motor kan amok i fanu fapa kan i cawm hna i kan i zohkhenh hna. Cucaah fanu fapa hna, atu caan ah kan vawlei caan a tli, kan vawlei thil sining ai thleng. Atu caan ah tlawmpal ah AI chan ah kan phan lai. Minung tampi US leng hong phan i ka ngaihchiat ngaimi cu high school an kai in fim cawnnak lei ah fimthiamnak lei ah kar hlan loin vawlei lei ah rianṭuannak lei ah an i beng dih. Caan tlawmpal ah vawlei kal cu a rang i 2003, 4, 5 Europe kan phak lio ah telephone smartphone pakhat hmanh neimi kan um lo. Telephone chawnh ah hin phaisa bi a pha chawnh chom in phaisa rak chawn khua lei Laitlang ah rak chawnmi kan si. Sihmanhsehlaw caan kal a rang tuk. A rami atu kum 20 chungah vawlei caan ai thleng. Kan fale hna atu tlawmpal ah kan vawlei sining ai thleng lai. Cucaah cun hika hmun ah an phakpitu hna kan cawisangtu hi Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian si. Zeicahdah nan ṭih, zeicahdah nan ralchiat? Amah tu cu a nungmi Pathian i bochan u. Baibal ca tlawmpal te lak ka van duhmi cu kan kan hmai ah kan hmumi hna David siangpahrang kong kha ka rel hlan nan thei dih, ka sim hlan nan thei dih. David siangpahrang cu mi hmete sihmanhsehlaw Bawipa ai tlaih pengmi si, a nunnak ah Bawipa thangṭhat pengmi si, Bawipa Thiang Thlarau he kar hlangmi si caah tu a cawknak ah ramtang ah phong lakah khua a sa. Tu a cawknak ah Bawipa Thiang Thlarau nih a umpi tikah a ral vialte tu le sa a tu a cawkmi harsatnak a petu vialte ral rak dotu si. Israel mi an neimi an ral a ṭihnung bikmi Palestine ral a rat lioah tuanbia cu nan thei dih i a hmaika ah a ngan tukmi challenge Israel mipi ralkap vialte nih an ṭihmi a hmaika Goliath ral cu dir hna sehlaw Goliath nih zeitindah ti hna? Nanmah miphun hna an Pathian chiatser in Israel mi chiat a ser hna. Sihmanhsehlaw David nih zeiti? Hi Pathian a bia lomi milem hmai ah a kunmi imaw kan Pathian chiatser in bia a chim. Cucaah cun nihin ah hin a hngawng ka ten lai i ka hmaika a tlu lai i a lu hrimhrim i vainam ka ten lai tiah Pathian bochan in David nih kar a rak hlang timi kha nihin ni ah kan hmuh. Cucaah ka hin thazaang thazaang pek kan duhmi hna cu kan mino hna hi Canada ram Vancouver khualipi vawleicung ah ai dawh tukmi khua an cawisangtu hna an phaktertu hna hi a nungmi kan Pathian si. Cucaah nan ṭih maw, nan ralchia maw, nan thinphang maw, nan nu nan pa cathiam lo hmanh pei ka hin kan i phakpi hna hi, kan i cawm hna hi, motor kan mong hi. Cucaah cun kan mino hna kan fa kan nau hna biatak tein a nungmi Pathian rak tlaih law hmai ah rak hlang u, bochanmi rak si u. Nihin ah kan kaltakmi kan miphun hna ral tho cuahmah, sa le ral lakah khua an sa, ei awk ding bak an nei lo. Nan minung hawi, nanmah bantuk mino tete hna siang kai awknak lam zong an nei lo. Siang hmanh an kai kho lo, fim an cawng kho lo. Cucaah hika hmun a phanmi hna Bawipa nih a kan cawisanmi zeidah a si ti philh loin Pathian lei ah kar a hlang law Bawipa bochan bu tein hmailei a ra laimi chan tiluan ah zeitindah kan miphun kan kham khawh lai, kan generation ah hin zeitindah kan i turmen khawh lai, kan i bo kan i bawm khawh lai timi hi mino hna nan thinlung rak um seh. Abraham, Isak, Jakob Pathian nih rak in dirkamh hna seh. Ṭhawng chinchin in kar rak hlang u. Canada ram ah bochanmi si khawh rak i zuam u. Hi hmunhma a kan phaktertu hi Kan thaw lomi, kan ṭuan lomi, kan rak dir lomi khualipi ai dawh bik ah kan phakter tu hi a nungmi Pathian si. Cucaah um lomi umter khotu Pathian nih kan fale nau vialte hi an cawisan khawh hna. Kanila ram uktu zong ah an ser khotu hna cu Pathian si. David siangpahrang tuu a cawngmi phong lakah khua sami Israel siangpahrang aa cawisantu cu kan biakmi kan Pathian si. Kannih zong cu Pathian neitu kan si caah kan fanu le fana pa hna Bawipa tu kha rak ṭih law Bawipa rak ka bochan ko u. Nan nu le nan pa nih nan hnulei in thlacamnak he kan dirkamh hna. Zeihmanh ṭih a um lo. Cun pakhat te cu he van pehtlai ka duhmi cu kan i Lai miphun hi daithlang ngaimi kan si caah a biapi tukmi tiah ka ruahmi cu kannih Norway zongah a biapi tuk tiah kan ruahmi cu anmah nih phunghram an chuahmi nawl ram ah siseh, inn ah siseh, nan inn nan lo cio zong siseh, sianginn ah siseh, public ah siseh, nawl nawl zulh kha rak zuam ti kha chim chim ta kan duh hna. Nawl ngei hi pakhatnak ah Bible ca zong nih ti raithawinak nak nawl ngeihnak kha Bawipa nih duh deuh. Ni nih Laimi tampi hna kan theihmi ahcun a ningcang lo i rianṭuanmi hna kan tampi. Sakah lo ding ti hna a ningcang lo sakahmi kan tampi. Mah kha bantuk hna kha rak hmang hlah u. Annih cu Mara ram ah hin generation a ṭhang ding kan si cang. Cucaah cun hi tluk in a kan dawt i a kan cawisang i a kan tunmertu ram caah hin zei ṭhatnak dah ka tuahpiak khawh lai ti hi kan nun kan nunphung ah siseh. Vuikhat a kan zum lo hnu cun na nun chung kan miphun chung ah khan zum lonak nei thai lai cu miphun cu an si. Nannih hi miphun dang ah caw deuhmi nan si maw ka thei lo le mu. Kannih Scandinavia ram cu Mara na ra Assam zong ra mi an si tiah khan kum 2003 mi ka phak lio ka chimmi bia kha pakhat a deh zong thlau lo. Cutluk cun a felmi le ai cinkenmi le ai baihatmi an si. Dinnak a ṭanh bangmi an si. Cucaah cun hika hmun ah kan miphun hna dinnak he kar kan hlan lo ahcun kar sau kan hlang kho lai lo. Cucun hika hmun ah pastor te zong si Khrihfabu nih an i hruai hna, kan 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 mino hna an i cawnken hna, an i zohkhenh hna. Hri hruainak tang ah nawl rak ngai u. Hi ram nih a chuahmi upadi ṭha tein rak zul u. Nawlngeihnak tangah kar hlang u ti kha van chim ka duh. Ka bia sau sual lai caah khan tuchun caan ah hi hmunhma ah Kawl sung siseh, Hmunṭha pa siseh, Hlawchin nu siseh, kan u kan nau le an sining ca zeizong vialte hi Khrihfabu nih nan theihmi hna an si. An nun nih zong nan theihmi hna an si. Sihmanhsehlaw Pathian sinah thla nan rak cam peng hna, nan rak campiak peng hna, nan rak dawngtlai hna, nan rak kilven hna le pakhat le pakhat hitin thla i cam tawn hna usih law, i tungner hna usih law, kanmah ca zongah thlacamnak kan bawm peng ve ti ca chim ka van duh. Kanmah Europe ram ummi nih vawlei caah hin thla kan cam peng ve. Khrihfabu caah thla kan i campiak peng hna. Vawlei kili mi kan miphun caah siseh, kan kaltakmi kan miphun ca zong thla kan cam bantuk mi zong hin nan tuah ve lai ti zumhnak ka nei i vawlei kili den in Bawipa sinah thlacamnak kan ton ko hna usih. A nungmi kan Pathian nih kan thlacamnak cu kha rak thei ko lai. Zeicahtiah a nungmi Pathian, a nung taktakmi Pathian a si caah a si. Hika hmun ah ka nau le ka u le a innchungkhar ca zongah luanciami caan ah kan ngaihchiatnak siseh, kan retheihnak ah siseh, nan kan chawn i thla na kan campiak bantukin thlacamnak kha rak philh hna hlah u, rak nei piak peng hna ti zong kha kan chim ka duh. Kei le ka innchungkhar cu Bawipa damnak kan pek si ahcun nithum in kan kir lai i December thla chungah US ah kan um lai i December thla canceo hrawng ah khin Europe lei ah kir kan timi kan plan si. Bawipa nih nan thlacamnak a rak phi lo i kei zong thihnak thlanmual chung na ka luatter i ni ah nan hmai ah tette khan nan.